Kompañia Indústria Timor Block no Miramar Block husu tulun governu atu buka solusaun ba estatutu rai ne'ebé daudaun ne'e kompañia utiliza ne'e. Manager Kompañia Timor Block no manager Kompañia Miramar Block hato'o ba jornalista sira hafoin simu vizita Ministru Komérsiu no Indústria, tersa-feira ne'e, iha Fomento Ponte Foun, Dili. Manager Kompañia Miramar Block, Osvaldo Tavares hateten, problema ne'ebé sira enfrenta daudaun ne'e mak kona-ba estatutu rai, tanba rai refere hahú iha tinan 2016 liubá, sira halo kontratu ho señór ida ne'ebé okupa rai ne'e, maibé hafoin ne'e, kompañia simu fali karta husi autoridade lokál katak rai refere propriedade abandonadu Estadu nian. No sira halo ona proposta ba Terras Propriedade, hodi verifika proposta ne'e, no mós halo levantamentu dadus, nune'e kada fulan sira arrenda ba Estadu, maibé to'o ohin loron prosesu refere seidauk iha rezultadu loloos, komplikadu hela. Tanba ne'e sira husu governu liuhusi Ministru Komérsiu no Indústria atu halo komunikasaun oinsá ho ministériu relevante atu buka solusaun hamutuk ba sira-nia problema ne'e, atu sira bele halo investimentu ho seguru. Iha problema ida maka kona-ba estatutu rai ne'e. Tanba rai ida-ne'e hahú iha 2016 ba kotuk ami halo kontratu ida ba ema señór ida ne'ebé mak okupa rai ida. Ha'u la hatete rai-na'in, mas hatete señór ne'ebé mak okupa rai ida-ne'e. Maibé depois de ida-ne'e, hosi Estadu liuliu autoridade lokál halo karta ida fó entrega mai ami, hatete katak ami tenke arrenda ona rai ne'e ba Estadu tanba rai ne'e propriedade ne'e konsidera propriedade abandonadu Estadu ninian. Entaun, depois de ida-ne'e ami halo proposta ba iha Terras, i Terras verifika ami-nia proposta, mai halo levantamentu dadus, i ikus mai ami arrenda ba Estadu. Maibé, prosesu ida-ne'e agora bahasa Indonesia karik sengketa hela tanba ema ida okupa rai mós hatama hela prosesu ba tribunál. Entaun, ami-nia pozisaun, ami arrenda ba Estadu ke fulan-fulan ami tenke selu 2016 dólar por mês ba ida-ne'e. Maibé status ida-ne'e nafatin komplikadu hela. Entaun, ami rekomenda mós ba iha Sua Exelénsia Ministru Komérsiu Indústria para oinsá bele halo to'o komunikasaun ida ho ministériu relevante, hodi buka solusaun no prosesa lalais, fó lalais desizaun ida di'ak ba ami para ami mós bele halo investimentu ne'e ho seguru. Tanba laiha hanesan ohin Sua Exelénsia hatete, ohin se la sala Señór Diretór Jerál hatete katak problema agora daudaun iha Timor ne'e, ema atu halo investimentu, mas problema primeiru ne'e maka estatutu rai. Seidauk iha títulu própriu ida ne'ebé maka Estadu prodús para bele fó garantia ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka halo investimentu iha ita-nia rai. Ida-ne'e mak problema ne'e ami mós hasoru hela agora. Nune'e mós manager Kompañia Timor Block, Teófilo de Deus dehan, durante sira preokupa tebes ho problema rai, tanba rai ne'ebé daudaun ne'e sira utiliza, ninia estatutu seidauk sertu. Ami preokupasaun Timor Block nian tanba Timor Block eziste iha ne'e hahú iha 2002. Ne'e ita hatene katak ema hotu-hotu koñese Timor Block. Agora, iha ne'e ami-nia patraun uluk, Señora Mary Hun, nia bá tiha ona tanba nia moras, idade, nia iha Austrália ne'ebá. Agora, preokupasaun ami Timor Block ninian, primeiru, kona-ba ami ninia rai ne'ebé mak ami utiliza. Tanba rai ne'e ami arrenda ba ema nian, Señór Albano. Tanba ne'e mak preokupasaun ba ami nian, tanba situasaun kona-ba rai, estatutu rai ne'e mak seidauk loos. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira promete sei koordena ho ministériu relevante, liuliu Ministériu Justisa, oinsá mak bele rezolve rai ne'e. Ha'u hanoin tanba rai ne'e importante, klaru. Tanba ita ko'alia kona-ba investimentu, ema presiza iha seguru ba sira-nia negósiu ne'e. Ema presiza iha serteza, tanba ne'e mak rai sai hanesan parte ne'ebé mak importante tebes, para tenke asegura nune'e bele fasilita atividade ekonómiku. Ne'ebé, ida-ne'e, ami sei koordena mós, sei ko'alia mós ba iha ministériu relevante, liuliu maka ba Ministériu Justisa para ita bele iha serteza ida, garantia ida, kona-ba estatutu rai ne'e, nune'e fasilita atividades investimentu ne'ebé maka la'o hela ita-nia rai ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.